Eden Oi, dis-moi, l'Eden, t'es passé où, hein? T'es passé où? Je poirote sur ton avenue, je te fixe, je te dévisage. Rien. Je ne te reconnais pas et rien ne me reconnaît non plus. C'est là que ça coince. T'existes encore. T'es là, massif, peau calcaire qui ne transpire pas, vitrines scellées dans leur mutisme. Marbre chirurgical, une peau sans dedans. T'es un nom postiche collé sur un corps étranger. Vincom Eden Mall d'abord, puis Union Square, 2 étiquettes, 2 peaux mortes par-dessus ta peau à toi. Union Square, tu te rends compte? Comme si décalquer un blaze anglo-saxon sur du béton saïgonné à l'angle de l'Eloying, ouais, ça faisait accoucher un lieu. Mais ça n'accouche de rien, au contraire, ça bouche, ça plâtre, ça recouvre. Toi, t'es en dessous, éclipsé mais pas évaporé. Mort, certes, mais le sommeil agité. Sous ton ravalement de porcelaine, tu les planques, tes vieux noms de guerre, hein, l'Éden? Tu les enfouis, tu les tais. T'as été Catina avant d'être toi. Catina la coloniale, la cotonnade, la cloche de verre. Les Français en lin blanc qui flottaient dans ton passage comme des méduses dans un aquarium. Des caisses de Bordeaux empilées en cloison. Des remparts de châteaux contre la faim qui scandaient juste derrière la paroi. Pas un racisme de cris, non, plus sournois, une apartheid d'architecture, une façon de bâtir le regard pour qu'il ne voie que lui-même. Puis les Français ont plié et tu t'es mis à bégayer 2A, la liberté. Tu parles. Dollar et lymphe et dollar. Et ton givral ronflé, ronronné, ruminé, radio Catina. On dépecé des provinces, on hoqueté des putschs, on commandé des cafés filtres. Et dans ce café-là, l'Éden, dans ta lumière à toi, il y avait un homme que personne ne regardait vraiment. Tu comprends ça? Ne pas être regardé vraiment. Traverser les lieux sans laisser de traces. Être là sans être vu. Noter ce qu'on croit que personne ne note. Glisser dans les interstices de la ville pour en ramener quelque chose. Lui, il faisait ça avec des rouleaux de pellicule, avec des nemtures, avec le sourire de celui qui n'a rien à cacher. Moi, je fais ça avec des mots. On est pareil, l'Éden. On est des passants qui ne passent pas vraiment, des témoins qui se planquent dans ta lumière. Pham Xuân Hung, il s'appelait. Exis pour les archives. Mais dans ta lumière à toi, il était juste l'homme au chien, au sourire, au secret, la fixité parfaite, le point mort autour duquel tout tournait sans qu'il bouge d'1 millimètre, conseillant les généraux qui s'enfonçaient, envoyant le compte-rendu du désastre vers la jungle, vérité parallèle qui respirait dans ton marbre, qui dormait dans tes murs. Dis-moi, l'Éden, tu savais, toi, ce qu'il fabriquait entre tes colonnes. T'as gardé le secret, comme lui, comme moi. T'étais pas qu'un immeuble. T'étais une morgue de rumeurs posée sur un volcan de boue. Et la boue, elle savait tout. J'ignorais tout ça en 2007. Quand je grimpais tes marches, quand je dégringolais, quand je tâtonnais pour la serrure, quand je verrouillais ta grille derrière moi, je savais pas que mes pas écrasaient ces strates de télex et ces factures de luxe déjà mortes. En bas, aujourd'hui, les vitrines de marque respirent sous perfusion, cuir inerte, vendeuse en mode automate, air climatisé qui crache des soupirs de frigo. Et tout en haut, le panneau Coming Soon qui sourit jaune depuis 20 ans. 20 ans de promesses vides. Le Mandarin Oriental Hotel squatte le futur. Jamais un client, jamais une nuit, jamais un corps dans les draps. Juste une carcasse de prestige en apnée.
Le problème, c'est que je n'ai pas de preuves. À l'époque, les téléphones photographiaient du brouillard, et moi, je ne collectionnais rien. Je vivais, point barre. Je grimpais, je dégringolais, je tâtonnais pour la serrure, je verrouillais ta grille. Ce son-là, l'Éden, je l'ai encore dans les tympans. L'acier qui mord l'acier, le loquet qui claque. Ce bruit-là grince dans ma tête, mais l'image a disparu, comme toi. On archive ceux qui crèvent, mais on ne documente jamais ceux qu'on croit increvables. En 2007, je savais pas que t'étais déjà condamné, déjà vendu, déjà paraffé dans un bocal climatisé à l'autre bout de la ville, dans un étage où les décisions s'abattent sur les toits comme une averse de plomb. J'ai une enquête sans indice, la certitude d'avoir été là, mais rien pour le prouver, même pas à moi-même. Tu comprends ça, toi ? Avoir habité quelque part et ne plus pouvoir le prouver, même à toi-même. Alors je bifurque, je tourne le dos à ta peau de marbre, l'Éden, et je trace, je force la porte d'un autre squelette colonial, puis d'un autre, dans l'espoir de te débusquer ailleurs, dans la cage thoracique d'un voisin. J'entre là-dedans comme on fouille une langue morte, une main sur la rampe, la semelle qui sonde, qui cherche, qui interroge le carrelage. Je traque le son creux, le granit vert, les joints calcinés, le sol qui renvoie mon propre poids. Je grimpe, je fige, j'écoute, une télé qui bave, un refrain, une toux, le choc d'une cuillère. Puis je repars. Je redescends d'un étage. Non, c'est pas ça. Je remonte, je tâte le mur du plat de la main, le plâtre qui s'effrite, l'humidité qui sourd, les fils électriques qui courent au plafond comme des veines laissées à l'air. La grille d'abord, puis la porte. Ce double verrouillage, cette double friction. Mon corps s'en souvient encore. Lui, il n'oublie pas. Lui, il cherche encore. Mais est-ce que c'est toi que je cherche, l'Éden, ou un cadavre collectif ? Toinao, la mémoire bricole des monstres. Un bâtiment composite, un collage, un peu de toi, un peu des autres, un escalier fantôme où je continue de monter. Les chats font le pied de grue dans ces immeubles-là. Pas les mêmes chats, la même chimie. La pisse qui se frotte à l'humidité du béton, au relent de cuisine grasse, au camphre des placards d'autrefois, une odeur de résistance, fidèle, coriace. Et quand elle me saute à la gorge dans un escalier inconnu, je réintègre ton espace, l'Éden. Une seconde, une microseconde, avant que ça se dissolve. Ça redevient un autre escalier, pas le tien, jamais tout à fait le tien. Le nez qui confond la trace avec le lieu, l'empreinte avec le pied. Je louche par les serrures, je plaque mon œil contre le métal froid. Je cherche quoi, l'Éden ? Une lumière, un angle, la façon dont le jour entrait par une fenêtre trop petite pour la pièce. La preuve que derrière le bois, ça palpite encore. Je vois un couloir en tunnel, une ampoule à vif, une chaise, des veines de tuyauterie. La vie est ange de gens qui ne savent pas que je paye leur décor pour rebâtir le mien. Et sur les murs, parfois, griffonnés ou imprimés, « No camera ». Comme si même dans ces immeubles-là, qui te ressemblent, l'Éden, on refusait qu'on cherche, on voulait qu'on oublie, qu'on passe sans regarder, sans noter, sans filmer. Alors je filme en douce, j'écris en douce, comme lui dans ton givral, comme X6 avec ses Nemtua, Sinloi, pardon, je n'entre pas, je scanne, je redescends, je remonte, je m'arrête sur le palier du milieu, je reste là à ne pas savoir. Le labyrinthe, c'est moi qui cherche et qui trouve pas, qui monte et qui descend et qui recommence, qui croit reconnaître et qui reconnaît rien. On nous a éjectés sous un premier blaze, Vincom,
Ils ont pulvérisé nos murs pour ériger cette citadelle de marbre, un temple de néon qui n'a jamais appris à suer. Ce mot, ils l'ont rêvé triomphant, mais ils pédalaient dans le vide, os sans moelle, mur sans mémoire. Alors, quand ils ont senti que le sol les rejetait, ils l'ont refourgué de main froide en main froide. Et puis ce nom, l'Éden, ce nom qui ne hantait pas encore nos paliers, qui ne sonnait pas encore dans nos cuisines, ce nom de bureau de verre et d'encre invisible. Trương Mỹ Lan. Tu le connaissais, toi, ce nom, hein? Tu le connaissais avant nous. C'est elle qui a racheté ce que Vincom revendait. C'est elle qui a posé ses mains sur toi après eux. Vang Chin Fat, le groupe qui s'appelait. Et toi, tu passais de main en main sans qu'on nous demande rien. Et dans tes fondations, l'argent sale suintait sans qu'on le sache. Baffen Jam GDP, 3% du PIB du pays dans une seule paire de mains. 3%. Tu entends ça, l'Éden? C'est plus de la finance, c'est de la géologie, des plaques qui bougent, des quartiers entiers qui s'engouffrent d'un compte à l'autre. Et toi, t'étais dans l'eau. L'Éden Block, dans le lot. Nguyen Huệ, Les Lai, Dong Khai, Les Tanton. 4 rues, 4 coups de ciseaux autour du morceau le plus central de la ville. Trương Mỹ Lan condamné à mort. Condamné à mort, l'Éden, tu te rends compte? Condamné à mort pour avoir racheté des immeubles comme toi, pour avoir construit sur du vide humain. Et maintenant, toi, tu es saisi, gelé, pétrifié, pièce dans un dossier actif à liquider, garantie pour créancier. Personne peut t'ouvrir, personne peut t'habiter, personne peut y passer une nuit. C'est pour ça, hein? C'est pour ça que le Mandarin Oriental Hotel n'a jamais ouvert. C'est pour ça que tes étages restent à vif, pas un sort jeté, de l'argent sale cristallisé dans tes os. Et elle essaie de rendre ce qu'elle a pris pour garder la tête. Restitution quand c'est elle, compensation quand c'était nous. Même geste, même dérisoire, même logique de la main qui lâche juste assez pour ne pas tout perdre. Et le coming soon veille au loin de Nguyen Huệ. Il a appris à attendre l'Éden. Il a eu de bons professeurs, les mêmes que toi. Et dans un de ces escaliers, une grand-mère accroupie sur le palier, c'est toute la lait étalée sur un carton, le dos courbé, les mains qui trient, qui rangent, qui reposent. Déjà vu ce geste-là, déjà vu ces mains-là. Déjà vu ce dos courbé dans l'encadrement d'une grille qui n'est plus là, et son visage quand elle lève les yeux une seconde puis les rebaisse, ce visage qui hésite, qui tremble entre deux temps, entre deux immeubles. Tu la connaissais, toi, l'Éden? Cette façon d'occuper l'espace sans le revendiquer, cette silhouette soudée à ta brique, Nam Moi Nam, 50 ans dans tes murs. Ba avait vu défiler les képis blancs, les jeeps des GI, les blindés du Nord, Pham Xuân Hung et son chien, et elle restait là avec ses cigarettes à l'unité pendant que le monde muait autour d'elle, autour de toi. Et quand les banderoles ont fleuri, quand on lui a demandé son plan, elle a dit, tranquille, qu'il n'avait qu'à raser, qu'elle ne bougerait pas. Je suis parti avant de voir la fin du film. Elle est devenue quoi, Ba, aujourd'hui, sous tes vitrines Hermès, l'Éden, sous le cuir tanné, sous le marbre poli? Je me demande où elle a coulé. Pas ses os, autre chose, un truc plus têtu, plus acide que le marbre, que le verre, que l'argent sale cristallisé dans tes os. Quelque chose qui fait que l'hôtel n'ouvre pas, que le béton reste à vif, que le coming soon tient bon. Tu le sens, toi, ce truc-là, dans tes fondations?
Moi, au fond, je n'étais que le locataire, une silhouette de passage. Je perdais un toit, 4 murs sécables. Mais bas, elle perdait le seul sol qui se souvenait de son poids, le seul endroit où l'espace avait cessé d'être une question. Tu vois la différence, l'Éden, entre celui qui perd un toit et celle qui perd le sol? Moi, je cherchais un autre immeuble. Elle n'avait pas de dehors. Je reste encore un instant sur le trottoir à te scruter, l'Éden. Ta peau lisse en bas, tes tripes de béton en haut, ton panneau qui sourit. Puis je décampe. Je rentre dans un autre vieil immeuble du centre. Je monte, je cherche. Le carrelage vert, les fils, l'odeur, la grille. Je monte encore, je m'arrête, j'écoute, je redescends. Je cherche sous mon pied la sensation exacte. Je la frôle une fraction de seconde. Puis elle se dérobe, redevient un autre sol, un autre escalier. Oui, juste la certitude d'avoir refermé cette grille-là derrière moi, d'avoir existé dans ce lieu-là, d'avoir été là avant qu'on le détruise, avant qu'on mette du marbre à la place, avant qu'on l'appelle Vincom, puis Union Square, puis je sais pas quoi, comme si les noms pouvaient ressusciter ce qu'on a pris soin d'effacer. Ça suffit pas. Et depuis ces escaliers étrangers, quelque chose se dépose quand même. Pas un souvenir, pas une image, juste une texture sous la semelle, une odeur dans la gorge, le grincement fantôme d'une grille qui n'est plus là, elle qui ne part pas, des fragments sans lieu qui cherchent un lieu, qui ne le trouvent pas, qui continuent de monter, de descendre, de chercher. Dis-moi, l'Éden, tu les gardes, toi, ces fragments? Tu les planques comme tes vieux noms de guerre? Comme Anne planquait ses pellicules jusqu'à ce que l'Éden de dehors devienne un Éden dedans, non pas retrouvé, non pas reconstitué, juste porté, juste tenu, un nouveau pli dans ma ville intérieure, le plus ancien, le plus sombre, celui qu'on a recouvert de marbre et qui résiste encore.